Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob raws li lub sij hawm tam sim no ces nej pom tom kuv qab no kag muaj ib plag pob kws tom no no ces kuv yuav coj peb txhua leej txhua tus mus saib peb cov pob kws tom no saib nws yuav zoo li cas no na. Ces lub sij hawm no no ces kuv twb los txog pem peb daim teb pob kws lawm ces kuv muaj ntsis no no thiab kuv thiaj li hnav tsho sov li no na. Ces kuv coj peb txhua leej txhua tus mus saib peb cov pob kws no saib nws yuav zoo li cas no na. Ces lub sij hawm no ces thov nej saib kuv cov pob kws kuv tsom rau peb saib saib nws yuav zoo li cas na. Peb pob kws ces pawg lug tom tej no lawm tom ub xwb na. Ces lub sij hawm no kuv coj peb mus saib peb taub ntoo saib nws yuav zoo li cas na. Nim no na ces yog peb cov pob kws, ces yog cov no na. Cov uas nyob nraum no ces nas noj noj li na, nas yeej noj noj li no. Raws li nej pom no na, nas muab noj tag li lawm na, tu siab tshaj plaws li na. Cov ntawm no lawm tod ces pob kws yeej mus no lawm tod lawm xwb. Peb Hmoob toj siab ces yeej ua ib txwm ua pob kws no. Cov nplooj no ces peb muab lwg coj mus pub nyuj pub ntses tas na. Pob kws ces loj luaj no xwb yeej tsis loj lawm thiab. Ces kuv thaij peb pob kws ntawm no lawm tod rau peb saib na. Pob kws no ces nws yeej zoo li no mus ntag na. Kuv mam li qhib ntxiv tej lub rau peb saib saib nws puas yuav tseem mos mos. Lub no ces mos mos sav, ib pliag ntshai kuv de lub no coj mus noj. Tej lub no ces daj plhaub na. Lub caij no ces twb yog lub 11 hlis na, ces pob kws ces nws yeej tseem mos mos li no, ntshe tsis paub xyov puas tau noj li na. Cov no ces los txog tom plawv no ces nas muab noj tag huv tib si li lawm na. Ib tsoom phooj ywg na, nas ces noj tsis noj kom tag kiag ho noj me ntsis lub ib qho, noj ib lub ib qho xwb, muab noj li no li tiv tas li lawm na. Nas muab noj pob kws noj tag, lub noj me ntsis lub noj me ntsis, lub kawm me ntsis lub kawm me ntsis zoo li no xwb ces noj tsis noj kom tag kiag ib lub ib lub mus es thiaj li thiaj ho noj lub me ntsis lub me ntsis muab peb cov pob kws noj noj ua dog ua dig li no tas li lawm na. Cov nas no siab phem ua luaj li muab pob kws noj ua dog ua dig no tas li lawm na. Nws noj tsis noj kom tag kiag ib lub ib lub es txhob txom txom li no thiab ho tseeb muab lub noj me ntsis lub noj me li ntsis ces muab noj noj lwj tas li na. Raws li nej pom no na, nas ces muab noj noj lwj tas li no li lawm. Pem tej no ces yeej, nas yeej noj me ntsis me ntsis yeej noj li ub li no tas li na. Tom tej no ces yeej tsis tshua nws pes tsawg li lawm lauj. Nas noj tej no, tej no, tej no, tej no li na. Peb pob kws ces kuj tsis ntau thiab na, yeej ntau npaum li no xwb na. Mus no tsuas puag tom ub lawm. Mus no tsuas puag tod lawm ces, no ces yog peb daim teb pob kws na. Ntuj los los nag, ntuj tsis tshav li, tsaus tsaus huab los los nag. Tuaj saib pob kws na. Tuaj saib pob kws ces tej zaum ib ob hnub no mus yog tshav ntuj no ces ntshe yuav tau sau lawm thiab. Tab sis mas ntuj tsis tau tshav tsis tau kav sau no tsam ces pob kws lwj tas lawm. Ces peb pob kws ces yog cov no ntag na. Nej leej twg tsis tau paub pob kws no ces tuaj kuv qhia ub tej lub no nas noj tsis ntev xwb sav. Tej kooj no los tsis yog nas noj, ntshe kooj noj xwb a. Tej lub no muab kawm me ntsis me ntsis li no li. Yus mus txhawj cov nas no xwb xwb li lauj. Ces ib tsoom phooj ywg txhua tus na, ces lub sij hawm no ces kuv puas thaij no rau peb saib xwb. Muaj sij hawm no ces kuv mam rov qab thaij dua rau peb saib na. Nyob zoo nej txhua tus.